A di pedwar ni'n dod? A beth ti'n weld ar lawr wrth ti o grygat? Y frechled, codi fyny, a wedyn ni just tro a meddwl, ho ho, ha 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 ha. Rhywbeth yn digwydd ti fewn, a ti'n meddwl, beth sy'n digwydd ti fewn, a dos fewn. Acet. Ia, ofnadwy. Anhyddiannol. Na, wrth gwrs, dyn ni wedi gwneud y slap eto na fo. So, gen i weld. Exciting. Man of an axe. O, ma fo! Please wait! Wedyn ni, dwi'n torri mewn wedyn ni, lawr a fyny arno chdi yn waldio. Ochr chdi, esgus waldio, llaw o'na, gwaed mewn, y llaw nôl, tynnu ddi o'na, a wedyn ni'n cadw wneud hynna, bildio fyny wedyn ni, y honna, ag ar hyd fyna, oce? I chdi ar lawr. Just gorwedd ar hwnnw nawr i ti weld, i ti just gael y teimlad ohono fe, ti dy fi? Action! Dwi'n eisiau clywed beth sy'n ti ddeud. Just carry the gig! Okay, ymarfer. Ond di edrych ar y sgrin pawb yn horrified hefo be maen nhw'n weld. Okay, action. Trowch y band! Trowch y band! Go, Jason! Nawn ni gael yn Rob. Ie, sy'n dim ond oedd ni'n slapu Robin Ceiriog. Wel, dwi wedi bod eisiau rhoi slap i Robin Ceiriog ys blynyddoedd maith a dwi wedi gwireddu breuddwyd heddiw yma. Ond, dwi'n gwybod, dwi ddim wedi rhoi punch i neb ar Rownd ers dwi'n meddwl na'n rhydydd Pennod i'n Rownd pam nath tad Jason droi fyny. A dim fi oedd yn rhoi y punch adeg yna, fo oedd yn rhoi y punch i fi, so mae'n neis bod fi'n cael rhoi ti i fi. A dwi'n meddwl i punch reit da fyd. Watch out.